täna on siis Eesti tennisemeistrivõistlustel veerandfinaalide päev ja peaaegu korraga lõppesid kaks mängu, kus siis pääsesid poolfinaali Vladimir Ivanov ja Kennet Raismaa. Meie vestluskaasale ongi nüüd Kennet Raismaa, kes võitis täna Robin Erik Partsi 6-2, 6-3, 6-4. Et kõigepealt siis küsime, kuidas sa seda mängu hindad nii enda taseme kui ka tulemuse poolest? No normaalne mäng oli selles mõttes, et ma sain kohe algus ära, aru, et Robin tuli nagu mängima natuke kõik või mitte midagi stiilis, et ma pidin ise keskenduma, et olla stabiilne ja kasutada ära need momendid, et kuidas siis nagu see mäng välja ei tule. Et alguses läks kõik plaani pärast kaks seti, aga siis kolmandas sai mängu niimoodi jooksma, et oli väga tihe Robin ja aga õnneks tuli ära kolmes setis. Ja murdega olid vist taga ka? Jaa, ma olin 4-3 murdega veel maas, et aga siis eks need seti lõpud oli ikka natuke niimoodi, et hakkavad ka need mõtlema, kes mängivad väga avalt. Et nüüd oleks vaja see set ära lõpetada ja siis tihti peale natuke tulevad need palju, mis enne kuksid 5 senti sisse, nüüd kukuvad 5 senti auti. No ütleme jah nii, et sa oled siin mänginud rahvusvahelisi turniireid ka päris palju ja nüüd on Eesti meistrust, et ega nad vist on enam vähem sinu jaoks sama tähtsusega või on isegi Eesti meistrust olulisemad või kuidas seda hindad siin praegu? Iga mängijaks, kes mängivad meistri võistlused olulised, et kes ei tahaks võita, et aga ma nüüd ei ütleks, et nad võib-olla nagu palju olulisemad on kui need rahvusvahelised turniirid, et ikkagi lõpuks on eesmärk ikka seal hästi mängida, et siin Eestis on lihtsalt võib-olla vähem teissugusem pinge, et enamus vastaste vastu on see võidukohustus ja teised tulevadki, võivadki tulla niimoodi mängima nagu Robin täna, et üsna siis kõik või mitte midagi stiilis ja kui õnnestub, siis võib see mäng väga keeruliseks muutuda. Aga kuidas sa nagu üldiselt oma vormi hindad, sellepärast, et need kevadised tulemused on olnud nii ja naa, et ma olen siin ju neid vaadanud ka neid mängude seise ja niimoodi, et on olnud võita ka selliseid tugevamat üle ja samas jälle nagu võib-olla natuke halbu kaotsi ka, et kuidas sa ise hindad? Ei, vorm on tegelikult tõusus joones, et läheb aina paremaks, et ma ei ole nüüd, ma arvan, tegelikult nii hästi, kui ma praegu mängin, et üldse treenides hästi pole nagu pikalt mänginud või kas üldse olen mänginud, et need viimased kaotused ka, mis võistlused on tulnud, on väga raskeste vastaste vastu mängitud, kes on lõpuks jõudnud finaali või kuskile ja on sellised tihedad mängud olnud ja on näinud praegu nagu nende suunas, aga ma arvan, et küll see õnn pöördub ja tuleb varsti ka minu suunas. No üks võib-olla see ebameeldiv küsimus tuleks küsida, et ma olen vaadanud statistika, see topelfigur on palju. Et kas hakkab asi minema lõpuks paremaks ka? Noh, täna enam nii palju ei olnud. Ma täna ei näinud kogu mängus. Jaa, ei, eks see servi ebakindlus tegelikult on nüüd pikalt vaevanud, et praegu oleme sellest vaist üle saamas, aga eks see kõik hakkas kunagi selle selja vigastusega, kus 7 kuud ei löödud servi ja serv on selline asja, et mida peab järjest lööma, et kui sa ei löö, et siis see ebakindlus tuleb ja rütt kaob ära ja see kõik võtab aega, et see ei muutu nagu üle öö, aga praegu on asi liigub paremas suunas. No ja viimane küsimus muidugi on, see on muidugi loomulikult ei ole veel teada see, et sa mängid Kristjan Tammega, aga see on päris tõenäoline, et oled sa jälginud ka, et kuna ta on viimasel ajal tulemus olnud päris hea, et tema kohta, kuidas sa nagu kursis oled, kunagi te olite ju Tartus treeningu arstat pikka aega. Jah, ma olen ausalt, et ma ei ole teda nüüd siin Eestis ka nagu väga mängimist näinud, et ühte treeni mängin, kus ta tegi. Tulemusik oled näinud. Jah, tulemusi olen näinud, et kindlasti on tulemuste järgi suure hüppe edasi teinud ja nii räägivad kõik, et mäng on palju paremaks näinud. Ma arvan, et täna tal peaks jõud üle käima Seeman poisist ja homme tuleb väga tihe hitlus. Jah, aitäh intervjuus ja edu edaspidseks. Aitäh.